Ngiring Ida dané sané sampun mrasidayang rauh mriki, nggih. Mudah-mudahan niki dados prasaksi di hadapan Ida Sang Hyang Widi Wasa, Tuhan Yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya beliau mendapatkan jalan yang lapang untuk terpilih menjadi salah satu anggota DPD Dapil Bali. Tiang mengucapkan bismillahirrahmanirrahim dumun niki nggih. Mangda panglingsir-panglingsir tiang, kawitan-kawitan tiang dados prasaksi sami kénten nggih. Nomor 22, coblos! Nomor 22, coblos! Orang yang cerdas adalah orang yang bisa menempatkan dirinya di mana beliau ada. Kami atas nama Krama Subak dan Subak Abian se-Kabupaten Badung dengan sungguh-sungguh menyatakan sikap mencalonkan dan mendukung. Mencalonkan dan mendukung. Anak Agung Gedé Agung Sarjana Hukum. Anak Agung Gedé Agung Sarjana Hukum. Sebagai calon anggota DPD RI. Sebagai calon anggota DPD RI. Perwakilan Bali. Perwakilan Bali. Periode 2019-2024. Periode 2019-2024. Siap memenangkan? Siap. Ledang sareng sami, titiang ngangganin sareng sami semeton titiang ring sajebag jagat Mengwi, bendésa adat lan prajuru désa adat lan klian banjar adat, menyatakan mendukung dan mencalonkan, memenangkan Anak Agung Gedé Agung Sarjana Hukum sebagai calon DPD Republik Indonesia masa bakti 2019-2024. Anak Agung Gedé Agung Sarjana Hukum. Benar. Inggih Ida dané sareng sami, titiang nénten akéh matur puniki. Titiang iriki wantah nyukserahang déwék titiang ring Ida dané sareng sami. Ida dané sané ngruénang déwék titiang, ngruénang kirang langkung kawéntenan déwék titiang. Puniki wantah déwék titiang, icén titiang pamargi, icén titiang doa restu, icén titiang dukungan, ritatkala titiang ngruruh dados DPD RI ring pacentokan tanggal 17 April sané jagi rauh. Sanggup Ida dané sareng sami? Matur suksma.